Dans un coin de forêt, pas très loin des champs, vivait un renard au poil roux, mais au ventre creux. Ce matin-là, son estomac chantait plus fort que les oiseaux. Grrr, fit son ventre. Le renard se lécha les babines. Aujourd'hui, je ne veux pas un petit repas, je veux un festin. Il se mit en route, l'œil vif, le pas léger, et l'idée déjà énorme dans la tête. À l'orée d'un sentier, il aperçut un drôle de petit oiseau. Un tout petit poussin, rond comme une boule. Il semblait bien triste, et il était seul. « Oh, un poussin ! Facile !» ricana le renard. Il bondit. Le poussin tourna sur lui-même, comme si le vent l'avait chatouillé. Et pouf, il donna un coup de patte au renard. Aïe! Le renard recula d'un bond, le museau tout chaud. Il secoua la tête et courut dans les hautes herbes se mettre à l'abri. Bon d'accord, marmonna-t-il. Ce n'était pas un bon plan. Plus loin, il sentit une odeur irrésistible. Du grain, des plumes et le parfum d'un repas facile. Il s'approcha à pas de velours et vit un poulailler. À l'intérieur, une poule dodue picorait tranquillement. Oh, les yeux du renard s'écarquillèrent. Voilà, le jackpot! Il se colla au grillage, chercha une ouverture, se faufila dans le poulailler, mais il fit trop de bruit. La poule leva la tête. Derrière elle, un gros coq se dressa et lança un cri si puissant qu'il aurait réveillé un caillou. Un groupe de poules arriva alors et se mirent à lui picorer la tête. « Cocorico !» fit le coq. Le renard se protégea comme il put. Il essaya de faire le malin et de s'enfuir, mais plein de becs pointus lui picoraient le museau. Clac! Il recula, humilié, tandis que le coq revenait à la charge, en tapant du pied comme un gardien de château. « D'accord, ce n'est pas pour moi aujourd'hui, gronda le renard. » Il reprit sa route, et dans un champ, il aperçut une perdrix. « Ah, toi au moins, tu ne vis pas derrière des barreaux. » Il se tapit, attendit le bon moment, et bondit. La perdrix prit son envol, au dernier instant. Le renard lui glissa sur une motte de terre, fit 3 roulades, et termina le nez dans une flaque. La perdrix s'éloigna, en ricanant, dans le ciel. Le renard se releva, trempé, plein de boue, la dignité en miettes. Et c'est là que le monde se mit à se moquer de lui, car à peine avait-il fait 2 pas, qu'une troupe de canards surgit au bord d'un ruisseau. Il n'avait pas l'air content. Coin, coin, coin. Le renard pensa d'abord. Parfait, encore de la volaille. Mais les canards n'étaient pas des poules. Ils fonçaient sur lui comme une armée de plumes. Bec, ailes. Ah non, non, merci, dit le renard. Et voilà, le renard poursuivit, bousculé, pincé au derrière, courant comme si sa queue était en feu. Les canards le chassèrent, jusqu'à une clairière. Le renard, essoufflé, s'effondra derrière un buisson. À ce moment précis, une petite grenouille passa tranquillement sur un caillou. Ploc, ploc. Elle le regarda. Le renard la regarda aussi. Et sans qu'on sache pourquoi, le renard poussa un grand soupir. La grenouille cligna des yeux, surprise, puis continua sa route, comme si elle venait de croiser un brin d'herbe. Le renard resta là tout penaud. Le vent souffla entre les branches. Et dans l'air, on entendait ses mâchoires qui claquaient comme des tambouris enfin. « C'est pas juste » soupira-t-il. Seul, mouillé, le ventre vide, il marcha encore, jusqu'à ce que ses pattes n'en puissent plus. Il finit par s'asseoir sur un tas d'herbe, près d'un vieux chêne. « J'ai tout raté, tout !» La colère lui monta aux pattes. Il gratta le sol, fort, encore plus fort que tout ce qu'il avait jamais fait, comme s'il voulait gronder la terre elle-même. Et soudain, sa griffe heurta quelque chose de dur. Il creusa un peu plus. Une pomme de terre apparut, puis une deuxième, puis une troisième. Le renard resta immobile, comme si la forêt venait de lui faire une blague. Des pommes de terre ? Il en prit une, la renifla. Pas d'odeur de poule, pas de plumes, pas de festin, juste une pomme de terre. Il grimaça. Une pomme de terre ? Mais c'est pas ce que je voulais. Son ventre répondit aussitôt. Grrr. Alors il s'assit et il mordit un petit morceau. Ah, ce n'était pas incroyable, mais c'était pas si mauvais. Et surtout, c'était là. Maintenant, sans courir, sans se brûler, sans se faire pincer par des canards, il mangeait une pomme de terre, puis une autre. Et ses mâchoires cessèrent de claquer dans le vent. Plus tard, avec quelques pommes de terre sous la patte, il rentra dans sa tanière. Il avait encore le regard un peu triste, parce que son rêve de festin lui trottait toujours dans la tête. Le renard se cacha dans les fougères. Il aperçut alors un canard. Un beau canard bien gras, qui se dandinait paisiblement. Il le regarda, avec des yeux pleins d'envie. Ses mâchoires commencèrent à claquer. « Ah, si seulement, pensa-t-il, si seulement je pouvais en croquer un bout !»
Il rampa. Il calcula comment il allait attaquer. Il s'imagina déjà héroïque. Un peu plus loin, il vit un nouveau poulailler, avec une poule qui picorait. Ah, cette fois c'est la bonne. Il bondit. Une branche lui claqua le museau. La poule partit en courant. Le coq hurla, et dans un brouhaha de plumes et de cris, le renard dut s'enfuir une nouvelle fois. Quand il s'arrêta essoufflé, il était exactement comme avant. De la boue sur les pattes, la faim au ventre, et cette envie qui ne le lâchait pas. Le vent soufflait. Et puis quelque chose changea. Une goutte tomba sur son nez. Il leva les yeux. Au-dessus de lui, sur une branche, il y avait un pot de miel, oublié là par quelqu'un. Peut-être un berger, peut-être un promeneur, peut-être de la chance. Le renard oublia tout. Oh! Il grimpa, se hissa, tira, le pot vacilla et tomba. Le couvercle sauta et le miel se répandit partout. Sur sa tête, sur ses oreilles, sur son museau. Le renard resta figé, collant, doré, sautant le sucre jusque dans l'âme. Puis il lécha une goutte. Ses yeux s'ouvrirent en grand. Mais c'est ça le bonheur! Il s'assit là, au pied de l'arbre, et il mangea. Doucement, sans courir, sans ruser, sans vouloir voler. À côté, ses pommes de terre attendaient. Et tout d'un coup, le renard se mit à rire. J'ai passé la journée à courir après un festin, alors que la terre m'a donné à manger et que le ciel m'a offert un dessert. Sur le chemin de sa tanière, il croisa la petite grenouille. Elle le regarda étonnée de voir ce renard tout collant et souriant. Le renard posa une mini-goutte de miel sur une feuille près d'elle. « Tiens, c'est pour toi. » La grenouille cligna des yeux, puis fit un petit saut joyeux. Le renard entra dans sa tanière, le ventre enfin plein. Et cette fois, quand le vent souffla dehors, on n'entendit pas ses mâchoires claquer. On entendit seulement un renard qui mangeait tranquillement, qui dormait heureux. Parce qu'il avait compris une chose toute simple, notre renard. On n'a pas toujours ce qu'on veut, mais si on regarde bien, il y a presque toujours une autre solution. Et c'est déjà assez pour être heureux.